Иса Галилейдин Кефернагьум шегьердиз эвичӀна. Киш йикъара ада синагогда инсанриз чирвилер гузвай. Вири адан чирвилерал гьейран хьанвай. Адан гафара гьукум авайди чир жезвай. Гьа вахтунда ана чӀуру жин квай са кас авай. Адани кӀевиз гьарайна: Я, ваз чавай вуч кӀанзава, Назаретви Иса? Вун чи эхир пучиз атанвайди яни? Вун вуж ятӀа заз чизва. Вун Аллагьдин Пакди я. Лал хьухь, экъечӀ адай, — эмир гана Исади. Адак акатнавай жинди ам синагогдин юкьвал ярхарна, са зиянни тагана, ам адакай хкечӀна. Анал алайбуруз кӀевидаказ таъсир авуна. Им вуч лагьай чӀал я? — са-садаз лугьуз хьана абуру. Ада вичин чӀехи ихтиярдалди чӀуру жинерриз эмирар гузва ва абуруни адан чӀалаз килигзава. Адакай ванер-сесер вири патариз чкӀана.